TIPRA Mothani Phil Bisitham Bodol Songchajakma Salno Rigi Tabuk TIPRA Mothani Bukhaktui Gereng Amsai Rogo Tabuk Palaijaknai Bagui Yapri Harjagui Togo Abahikino Killa Gorapod Holnogo TIPRA Motha Songchajakmani Phil Bisitham Kamano Sabui TIPRA Mothani Samung Tanai Rok Tabuk Tiarangnaijak Foundation de Palaijaknai Bagui Polkaham Dini Jeng Press Conference Khaimani Karonka Khana Sini Foundation Day, Third Foundation Day. Dini sini Central is a diagram mote sini Killa Block Committee, Sung Guna Memorial Hallo, Palaijaknai. Dini press conference of Hai Manjaka Ani Debra Sai, sini YTF ni President, Borom Guna Nores Zomatia, sini Sub-Zonal Chairman. Borom Guna Sondro Zomatia, di sini yang Yagra side, sini YTF ni district ni secretary, table sini district ni vice president, block ni secretary, jotono lamsau te sini social media naik tunai dalam jotono dipor kaham te lamsau, sengkena Third Foundation Day. Pom sing celebrate kini thang tunggu ubakra sini borok romo muthangani bangai third year step rowani ingtongkha sini third year step romani wo sini nahor mun kaisana sing bahai ke thasake sini mathai asu bosor rongoi sing mayang tongmani sing mawani yo foundation dewo sing joto smai tanglai hi wa shogui ne sing tini boro sini youth Wansing, baik samung salona hitanglai tunggu. Dini ang zotono poinai sini elakani taku bukurono, Sara Tripura ni taku bukurono je sini social media naik tonai rono. Je jagao nung tunggu u jagao nung palai di, center bu Palaijaknai Malanchoni bas, oro sini Killa ni ngui sing posisiona borok rohonai. Te u elakani joto borok sini Killa bakmani para ni no ang poinai kena Guna Memorial Hallo 10:30 AM sharp sing flag ti sanai sini oro entertainment ni bangai sini TIPRA ni top singer Rahel Koloi te boni loge song phainai ini haini bangai ang jotono nu kobobu with pom omono sing celebrate khayoni bata kemani hamle sing kedukma sini di ni loi krui sing kamai tongmani Tabokle sing lamat kaisa maka atau kuru kaisa maka sing no tuidulnai ni logebo joto khat hangsawi muthang laiwani ke khana joto phaibai jadi koyuni ani ko bisa sama